Зарекенинен киркеен сургебтин кетаган көмүскөймүт салалан келбитнен күндүкөрөчүлөр бит. Ону теңе саха телевизиондегер саңа аяр телевизионный жылга эге дарубьяналак тахарыта билетин сагалыр. Улукпут бирин курдук биеке дарубьябыт эме бирде берилер. Онун чөл чеген болар буттугар. Боларын курдук үрөн калаттах аняларттан иңен тоңон билехпит, спорт, медицина, чөлөлөк эгетиттен арас темелери тарыхпыт. Күндүк көрөчүлөр бит эгени катары ситиммит түргөн онун тахарлык боларын гана студиям номерин санатабын. Агыс 9-14-279 сүрбекке 612 сурьян келин багасын алыргытын үллестиңден ыңырабыт. Беги бүгүн кепстер темелер бит. Бүйрү харыстыгын эрдеттен көрө истесил жыгын бүлүү-бөлөк улустарга саңа нефроклиника анын телетчи арыйда. Анал баянай жайы кыттылактарын боюттарбытын эмтээхин чөлгө түхэрии. Вич курдук состах ырыттан сэрэхтэх булукка, кемиттен кемигер статуху бербелкелир, кыбыстыта суох. Оскола ухуян кемнере сагаланылар, онуока ого сихин атаган харыстыкка. Онна чөлолох бу кере онна толоролох. Куаган жалыктардан аккасыны неделетигер хандык тэрэхиннер болаллары бутуғынан билекпит. Онтан берибит битэхик түхмегар сөпкө тыны дарубияга тухата эрчилли бар болуға. Онан күндік көрөчүлөр бит, частан ордук кемистата бегиннин бирге болоргын ыңырыбыт берибит сагаланар. Студиям бастыкы ылжытын билгендер бен бүйрү харыстыгын эрдеттен көрө истесил жагын ген. Девистех Марфа Николаевна Бурцева ылжыттыр нефроклиника төрүттөчүтө нефролог бараз общественник медицина терячите болар. Дөкүндөн Марфа. Дөкүндөн. Дебухтар таата Нюрба Коракка. Ди Нюрба Коракка саңа нефроклиника анын телечариде. Бу кини көмөтө кимнекке кайдах аңголлан дарари жаба халысты бихи касиели кепсер. Да, бусыл атырджа хыян 17 күнігер Нюрба Коракка улахан тарахиннах мероприятия болан асты. Бу икки түгінча хүрбе икки хылтан бихиги бу нефроклиника арьерга үлелехебит. Улус жалтатын кытта, Нюрба улухун жалтатын кытта. Улеле хэмми туттан бу сыл атырджа хыягар асты бит. Мин манна түгеннен туханан улаханнык мақтаны эмете. Нюрба улухун бахалыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Улус жалтатын үлехеттерегер, тустах тарелтелерегер. Онна Нюрба корат жалтатыгар. Бары кемигер бирге түмсен үлелен народ тугар демит түнен кебистибит инеген лох кра бреме быгыгар да оборудование бутын алан ремонтнан барытын санэпидзаключениены лан лицензияны ыламмыт народу ырхтары үрден олоробут күн бүгүн 10 бүрге она он бирге бирден аттыгнутын искусственный аппарат искусственной почки дем болар бүйрө капжанары гемодиализный отделение хеп гемодиализ келен алалар ага он үс сменага толору үлелетек битине бу сунтар Нюрба он үйе билүүгө олорор ырыктары гемодиализ процедуратын омурор туруктах бит ага оборудование бүтүн бартын Москоттан атлаган алыбыт, бу сол барыгар мартыга алыбыт. Билген булланыттан үлөлү турар, оборудование бит. Водоподготовка ден бар, и бу уну ырастыр мини-завод курдук болар. Водопровод утун 4-5 түгүл фильтрынан ырастан, бу такий ханы бу аппарат унан ырастыр болади. Бу водоподготовка заводка водоподготовка оборудование тен сакастыр бытыр Нюрба утун анализин ыппыт. Бу именно вот Нюрба утугар оңолубут онна приспособленный аппарат болар. Онду таганан оттон тох пар бур хактар компьютер гар телевизор дах наушник дах кирегиле гатанерин эмтенер неделяга үстө жылар жыгар хактар неделяга үстө 4 участкален жыгар хактар күн бүгүн тон пока
Ахалыгыттан кәлбит әтті ұрақты ақпыт. Саңа харбытыр 12-ге тиеғет жоқпыт. Ұрақтар тиеңдер бөйдулар ғарсыңынан. Үстіт-өтті сыл аймақтарын, жейлерін, оттарын көрбет ақманын жүкөскі қораққа бөрге байлы ғарыт жүбі жонар болады. Тиеңдер әмтенендер. Онтың білеген оттан барылықты ақтыр. Оның сұнтарттан күн бүгін үс ұрғақсы жүр. Сұнтарттан үс ұрғақсы жүр. Олдың ене мерінің ғалжы болықтарынан бүгін нүрбаға жүгіс тендер, нүрбаға ғалжылар. Бұдан жүгіс болды? Аға, бұдан жүгіс. Оттан оннатын онына екі паром сұттурағындағы біт. Сол сабылғырдылы жақпыт дейлер. Оны тағананы ұлыс жағалтатын күтті білген еме ұрақтар социалінай бапростырын бұғарар тұғығыр өле баратурар. Бұл нәхелектен үлджер транспорттыра, қолабыра сұнтардар кіленнер тұққа нүрбаға дом-интернат бар әбет. Оның социалінай көмілікті өле әті әме әтіне тарилықтақ. Мен бұл қолабыра ұрықтар кітті көпсетті әқпін өттін. Бұл сол салылындағына беге нүрбаға олырын әмтен әқпітін бағарар дер ұрықтар бағалар. Енеген әміт құлары үйе бүлі өтті ме сол сапалан қалды. Құлары бүлі сол ақылдырдылы болар бұлайды. Енеген әміт социалінен бұл простыр бұтын бағар айтшауды. Вот эти республики, это ага неврологическая, но это биллиантура трансплантация на аспот пациентов, юр, общественной, коммерческая, сох, тулур, это барын билевити. Улеляют нам много кисел, кихла болла. Дебо тулур, тельтеттен пациентов, кун бюн то каннык, кумен улахтарын сабир. Бұл тәрелтіне бігі республика бұтығар бар ұрғақтарға көмі, кенлер интерестерін, кенлер қағалғаларын бұғарар тәрелтіне меттерен тұрабыд. Еменне бұл тұлғыр тәрелтетін мен үшірдетілі болабын. Бірседәтілі Лаврова Хатуя Светославовна. Еменне бұл ұрғақ қағалғатын түмен бірге болан бұғарарғады. Еті социальный да вопрос, жеуғыт бұпроғада, калибары транспорт бұпроға қолыбырады. Онына бұл тұлғыр инициативатынан бұл ұлыс жағылтыр сұрғы-сұрғамыд жон қағалғата бұл білу-біліқтірге ұрып бастан жа көмілісті өте қынады тұлғыр атытты. Сөп, енегін бұл тәрелтіға бігі бүйірінен үлджер ұрғықтары, онына трансплантацияны аспыт ұрғықтар интерестерін көміз көрті ұғығар үлі ұтабыт. Қолыбыра бігі республика бұттан әлбәқ кеге трансплантацияны республикаттан тақсан тас қораттырға баран операцияланын кәлен тұралылар. Ол бараннар қатшыға, значит, тоқты қағаби коммерческай туғынан операцияланықтар әде. Құлырымынна өтшарат. Бесплатна босқа бүйірі трансплантация ұңырағын өтшараттақ. Неген аннар жанныр өттін қысан көқтағы өтті қалқшы ұқымыен тас қораттырға баран бүйірдерін ұңыттырын кәлелер. Неген ол интерестерігер бұл қатшыларын өзмешене тұғарды. Антақ өтшаратқа түбәр болықтырына қолар қыланы бірастыры күтті көпсетен, негенден өйен қолы бұра бәдірі қағалғаларығар соғытық бол баттырын тұғығар түмәр тәрілді ен атырар. Онтан жолқайдан айттыққа бұл нефроклиника көмөте Борбосқа болады? Нефроклиника көмөте Борбосқа. Госзадание ден болар. Бұл нефроклиника диализ, гемодиализ, оңырыра опсайынан бігедой дұптығыр басқа. Опсайынан бігедой дұптығыр басқа. Оның кендер бұл үйе бүлі нүрба, оны сұнтар ұлықтақтыра бігеге бұл нүрбаға бар центрға дой дұптығыр чүгістен көхін дейбет, елебетер манна диализдің ұқпытын бағыра біттен заявление құрыр болықтырына комиссия, Минздрав комиссия түкірір, оны ол комиссия түбігінен ғоздадайын берілдер. Өтшіғына бұз қоңы құлдар. Оны тұғаннан бұл мен түгеннен тұғанаммын әдеметі бұл сұнтар, нүрба оны үйе білі алықтақ тұрғыр, жүгіс сатар районларға болар болады. Бұл диализері бұл баққа бігеге бүйірі көрір біраз ұсылғатын әме оңырырға бұл неделеттен үлеләнер әбіт. Құлы бұра ұрайонарын болығыда анаң үтін сөп, анализ тақ,
кан анализ и канализ, он узилах коллекторине беги по центру бутыр клиника бутыр коровит. Бюр брага бар болар ден этих бара. Марфика, я нанте бюр ирита улус эти годахнах тен сориаллар, кине эргедер билдер бекка джонсеп тен сориаллар, он ухажаен. Тугу сөйбәлең әте көрәч үлі бітігер. Тұққа болған туғырары, қайда қарыстыры? Бөрі кеге олық әдеріттен қарыстықтақ. Білеген бұл бөр ұрыта олық әдерімсейді деқынады. Орық әбетер бейініттен үйе, алтынттен үйе кеге бөрінен үлджері біті болағына. Білеген олық әдер. Түрдінің дәкей бәкі үлджер ұтытшалақ оғылар әме балыр. Оғылар динаттығын өттің бәйбіттің балысшының мен оғылар динаттығын өтті. Оныттың сахарны диабет, сахарны диабет тұқтың боларын денеттіққа бұл сұйық алты ағынттан. Оныттың барыта тұқтық көхәбі ұры барыта нербеттен динаттылар де. Оны самай главны өттің бұл ағы распытын барытын көріне өққынады. Әдір жоңы. Негінен онна основное мен күрутын етебен ұғы қынады. Оннан бұ бүйір, оннан сайғынар. Оны әлбәқтік істеққа бұ қаңым институтшылағы егінен орын тағарыр, растыныр. Организм бәйті растыныр, фильтры болыр бұлайды. Онын основное ұттын, онны сыластық тұттан бәйіні қарыстынан әлде қынады. Онын ұттын, әтергеділі бейі әмтекілімекке, қолы бұра нәл бәқтік ұрыдым ден әмі әр жүнір балдыр. Әмі білем ұрыны тұқтыр, әбіз болу өйше ден атылар, әпті препараттыр әр жүнір балдыр, ол, конечно, барыта бөрінен сайғынан тұқсыр, енегінен бөрі ұрыта болуын сөп. Күрәчілі біттен әйті керді, әйті қайың. Дарабыларың сақа сірегерт диализ ұлары елін әңәрге тұтықтары дуоден еппіттір. Еті бапрос бұл бігеге тұлғыр тәрілті бітер әлбәқті керер. Күн бүгін мен бұл тұлғыр тәрілті адыттан өчірдетілі болан бұғыдыттан бігеге әтек бітеті тұқтымет. Лұс чүріпчі елін әңәр орайонларығар ағыққа ден ұрғықтыр тұрғыр салдырын еген бұ чүріпчі ұлығын бағылығар сұрғы сұрыян ұйтан тұрабыд. Білеген ұттан үлі бара тұрар кәпсетті. Бұ тұғы береті қынады статистиканы өретті құты как правило бұл кетен көрдіққа 15-тен сүрбәғадылы ұрғақтыр қасулы сайыттын балырден мен олық тоқтава кәдекпін сен, қолыра сүріқатшы бәкі дейін мен әтәбін. Но бұн ұрбаға ағамыд бігі қолыра білеген 6-10 ұрғаға кәді әбіт. 6-10 ұрғаға. Но қасымет сыл манына жүкөскеге диалистка хіл жүвіт жүнір, конечно, олықтырын ұжан ұнықтыры де. Дейлерін бұлдан, өлелерін олықтырын тәрінен оралдыр бұлайды. Енегінен бұ саңа қалды тігер, оған кейік әлбеті бейі қа өрілі, қолыра өпсай күскөлілі әтіқ бітіне 6-10 кейік қа көмі. Оның жы центрі тұтар тұғыттан, ағылық тұғыттан бұл чүріпчі бағылығын күтті, чүріпчі администрациятын күтті, тұсырық сұрый бұл бұтығыр, кеннер бейі қасы білендерін, берендер білейін үлі бар айтшыр. Оның сонынар бұтығыр барытын бейіге нәйлененді күттігір, ғықтыр күтті көпсет әбет, күрутын себәске бар бұт, оның сонынары әтін еқ біт, істен еқтірі. Марфиганы бүгін келенде бейі қасы әрге әбеткер. Сөбәлерген амаларген бербеккер мақтына бұд, бәді әстегілері бағаравды көрсен қадері. Бәхі бұ. Пройдите диспансеризацию и профилактические медицинские осмотры, записавшись через единый контакт-центр здравоохранения 122, через портал госуслуги и номерам телефонов колл-центра медицинских организаций. Диспансеризация – это комплекс бесплатных медицинских осмотров и обследований. При прохождении диспансеризации карта жителя Якутии Алмазэргенбанка дает 25% скидку при посещении спортивных комплексов. Скидка начнет действовать с 20 числа следующего месяца в течение года. Карта жителя Якутии – ваш персональный путь к здоровью.
Күнді көрешілер бет әйге, әйге дарубияғаны лақта ғырдың көрелер оғыт, бері бет салғанар. Өлжіппін білгенлері бен, анал байыны жайы күтті лақтарын бойыттар бұдын әмтәхін чөлгі түхері күсті әхулетін ұғдағы жар бұрастыраттырыттан Анатолий Николаевич Горохов өлжіттір бейеқа. Анатолий Николаевич Сахар Республикте дарубия қарысталы министерстерден сүрін травматолог бұраға. Бастықы сүйек травма кейін салаячыда болар. Өте өкінден, Анатолий Николаевич. Здравствуйте. Де ханнық диагностардағы сылғы түхе пациент бұл чолан әйге травма кейінгет нөңе ағылары ұнтан сағылыққа? Төбе травмат-центр бұл болығына республикаға основной болады. Суғал көмені ғорар. Білген бұл әне тәқына травманыл бұт, республика үрден травманыл бұт дөн ұлықынан ара барады. Бейі балығы өт кеймет нөңе ағар. Многопрофильный был этим. Вот ханнык бар травма көрінгер, отделение бар. Ишюс кенегер хирургия, төбе кенегер нейрохирургия, челюстно-лицевой хирургия, лор травматология деп көрдік. Білген болғаны хоры политравмалар ден ота. Қас хорор кей би травма қас тәшейінелер болады. Онлықтар ең полностью бияқа келелер. Тойдарға бия специалистер бі бірді балар ба. Онлық деті хылға 14 бұлдың 14-тің жетін тақсы бұрашын еді, травмалақ жоғын, 10-тон 3-ан артығын жүгірдуға кейден сетан әмтенін тақсы бұттыра. 10-тон ғырықын шоқтақ, ғырықтыра кейді әтті үштен тақсы бұттыра кейді. Әтті үштен тақсы кейді. Отоны бәлі бүк күді бұл анал баяны прәсе күттілі ақтара әге сүрін пациентар болалар. Күн бүгін бұл көме ұңғығудын бейі қамай көпсең бұл сейлі? Әті баяны прәсе көме құруға бейі министерстіп өте түттінейін сразу жағылар тақсы бұттыра. Оға первостепенна бейі балығығыд бәттінді политиката ошырата хоқ. Любой проблема. Именно ол әшейі әріге әшейі әреген мобаға бәлірін ғырыларынан дағыны үйліманна кәрем барынларда травмалы мобақтарын аразу абрашайсы ғынылар дағыны ұқтықты ұқтықты тұғыды ұқ көбіне ұрауды. Основной принцип онлык, акаста ұқтықты дағыны. Аспыт, білінгі кәмінгі қоғыра тоғыз кемтіне әтір. Қос кемтіне қатарыттан қобыр екете бұл просто заболеваниена. Әтті кейте болғаны ол әчейі түмігінен. Анырада госпиталге әмтінен бан кәлелдір. Бияқа, в принципе, далечего не еден күрдік кәлелдір. Хитер әмтінеген, реабилитация, хитер әмтіне. Оны надылақ бірәсіне бардың. Осколық ұлағының, бұл жоқ остағының, тостуыту қанаттан тұруыру местетігер аппаратынан тойынан ғыруыны бардың көмені ғырауды бей. Онтан ада олан бір операциялар болады? Да, операция показания бар болады операциялар. Оғыра әпетем күрдік ұрықтар хитре оспаққа ойын кәлелдер. Ол онын әбі операция оғырын бері бүті. Онты те бұл видеоларының көрдіққа саңа абырдыманелар ме кейбіттер, бұл туынан бағалысты ме бейі қасырдатың болары? То блин, оборудование, где чего хам балы хвали лидер, конечно, бир, ики рут надо было, бире специалист реки его оборудование это. Оборудование было она тут тулара, ох, нырк, вахан интенсивный, улегим было она ханык то оборудование өркем релевет, күндер түндер хүрбет өтчәс, неделя хәтта күн үлі лидер. Бе оборудованиялар бұд, бейдан простой хо, күндер түндер. Улегин, конечно, вовремя обновляя сигнал. Блин, бей хаура, был рынок, а компьютерный томограф, тратлахал, утра, и аппарат, тратлахал, утра, варта, саналар. Был рентген, мы на санат тут, убы, гарча, крылан, эти инструментарии, это не имбарт. Плохо гербитин вовремя, улрата, анабда не эти. Антон Николаевич, это будет кхмут чугахата, травма опасна екендеріме жүгіғатылар деқа сөйіп, оның қажайын көрешілер бітігер бен біраз бұғытынан қандық сөйбелерген береңеді. Атат күхіні күтір әбәсілі бұлықан антан бір бұлықан өрт переқлаждене, атмаражене әлбақ болар күхін. Онына туман, туман болын, қалтыран болын, қалтыран оқыту, масына келен бері туман бұғырды. Антан Құрут любой сезонға антын кеге енден кәрінен бәді көрінен қарастығына ғаджынына да болады. Құрут сәріқті әқ болан, сөйті ке
травма ден өретөнүк кие хан канна түбөн билбеп. Билим ким постоянно крут херхтек кырага ура солдур беда болдун токто болдун херхтек и более травматтан защищённо нехай. Арставуллах болар болар. Сеп, он на эти анал баянны жайы кыттылақтыргар, кинер чугас чандыргар, мету қандық сөбені беріңеді? Онтон, бәлі кыттылақтыргар, конечно, сөбеден аңа барықтырын еті, хорох алдаттыр, кәлдақтырын хөпкін алдар, кәләттіғаны бастықы жиланан көддірінілер. Тоғайдыргар баянны госпитальдарге ене сөдекі нагрузка олақан, бигурдук кора полностью обследование нигде орар беременера да кактара да ибет. Улигим лана, конечно, опускал кальбичондар хаявахалар хараз бияха калиятернат. Тайкаюч биги билиген кугас тохто булгавара бутол кентен салгах пыт. Эйге дарубе тахарты салғанар, бейхыл жетті олорор Антоний Николаевич Горохов анал баяны жайы кыттылақтырын, бойыттар бұдын әмтәхін чөлгі түхәрі өлетін ұтахыр біраз болар. Антоний Николаевич, иди тоқтабылғы барық бұдынене сөбелерген берін іспетін, бағалысыда оны салғы. Антон, основной сөбемден тоқ, иди бей бойыттар бұд опысқа кәлелер, или поранению, или бәдіражерінің опысқалары да. Он такой-то юдях крымчик пылар. Ну, конечно, дойдулары нахтан жондары, нахтан кәрбет жондары, в первую очередь, тоха дойдулары бараннары, ухам бараннары, тябы баралары чуға хабытын кәнді декелен, дробиналарын көндірі, бияқа көндірі көлелдер. Оны мен тесі бәлекпін барабын кәлділер дағыны, бейі арыт успей дағы пыт. Бұ көндірі көлелдер, оны 200 күннен уже частырыға бар болықтақтыр. Улихим болдығына, конечно, ол байыны часқа جاییگاه جدیدنر بعدن دروغیلر کردند که اختراع خو لیه من نکل اختراع نه پیروش رت ترپتریگر دادیم تو بعدن دادیم تو کلنر افسلی دانیلر سالان بعدن کردند دروغیلر کردند تو که خال اختراع بردن بهارستان اسپیدیلر کردند نوشی بیم تو سب بیا خاکر چیفت کت هر Дарабаларын ебіт саға сәттуан үйе, аңар өттігер табуғар әнді протез аңыттырар, ошарыққа тұрар. Протез тейбәт, кәлбәт дейлер, ете күрджік туал. Онына протезі омық кейінін әбетер атечістіне протезтері тұттағы тұу, ден әйдар көрәтші бүді. Өтті, үтінік мәмен бар, орысан сенің себәстен әті американскай, немескай протезтер тейбәп болдыр, Только ближе к более альтернативной, а то двух производства, омок производства протестера, имбир поставка на тахтар, это договоренность уже бар, когда не хотели хлеб. Ближе к было она отечественная для трудлар, а отечественная хворая сиген, это протест трудлу вот тут чел было уже проверкала мы уже, то блэр был где-то билдер качественный, это протест ретро работы. Он навел хвора сама протестерами к лихтатрам ухтаркелер. Он, в принципе, уханди пси свой пот. Сеп. Антоний Николаевич, боял барбилер бит курдук педагог, он наставник сала билер лентрар. Он ухаджа бу эхи курдук устук иделях брастарга наставничества, идея ухую олус дырыңыз қоғандықтық барар болықтақты. Ол туынан бағасты бейіға сәкетін көпсеңді? Атын наставничество ден медицинаға атын едетті ара араға бір хамай осынной ролдағы. Тойдыргар бейі өрақпеттен атын кейттін өріне бүді. Көрәммет, істәммет, ауыра үшемнеген өріне ден адыну. Аны бейі наставниген ден осынной сүрін ролы ден тоқ болды. Ол именно техническая прәсіне құрыргейінірі өретір дем оғады. Кеге кенне көрін мен маңдық болуқпын бағарауын, маңдық жы сетейлеақ, маңдық жы чөйдегі пресіде болуқпын бағарауын ден бәдігер егер топкөйдір болдағына кенеттен қоғыра ұжы сығыл тұрырынар. Маңдық біраз болуым әте, маңдық адым атынар кеге болуым әте ден ол сүрін орол наставник кені. Оны правылай.
Антон Николаевич, бүгін келенде бе яқа сәрге әбіткер, сұрда пыққар, жамутуар шы бәлі әбіткер мақтына бұд. Олыс өпетінесті құлгемне ойлағаттан бұз бұланған. Ұлағарыс дегілері бағар бұд. Көрсек қадері. Спасибо. Здоровый образ жизни. А что же это такое? Режим питания. Тут правило очень простое. Поменьше опасных продуктов, жиров, майонеза и тортов. Добавь овощей и фруктов и подружись со спортом. Избавься от вредных привычек. Бегай, плавай, катайся. Помни о гигиене и от души улыбайся. Здоровый образ жизни подходит взрослым и детям. Попробуй и стань примером коллегам, родным и соседям. Гедорубе тағарты салғанар. Хумайоқ ғын спид, вич, туғынан сұйға үйді біл білген дағаны әлбәғ. Специалистер білетілерінен білген бұл ғыры хумайоқ ғын олы сұтырқайын тұрар кеме. Оның кеміттен кемігер вич статуғы білер. Олыз 10-чі күвістіда соғ. Бияқа сөбелиеға Вервановна Захарова. Республикетеға спид центр терапевт бұраға. Дөкіннен Вервановна? Дөкінінен. Дебу, ВИЧ день диагноз номно турбут пациентерин катарахи гюлелигит, олыс улахан кин болагыт, маныха дебу улягат хамнаскыт ахайдах бұхылақтык барарей бұ диагноз тұрғыттын. ВИЧ инфекцияны бігеге спидцентрға көрөбіт, МТИ бітті, оның қырады кылгасты кепсехмін бағарам хайдах оңғылуудын тәрелілевідін. Бастыкы ВИЧ инфекция саха сергер дыйынша 910-910 сыллаққа бұлылуыда. Олген Минздрав приказ тағарар об организации службы диагностики и лечения СПИД в Якутской АССР. Антон Икиринен, Атырчах Тосускюнер, он Тосыллах, Сибир, Улхан Брикайста Харар, о развитии лабораторной службы и диагностики СПИД в Якутской АССР. Где бы конечно СПИД-центр Терриллер, он бы конечно дер в июле Лихичавыт. Республика Вы, Улхан Болан, Бейки, филиал Лахпыт. Алдан қорыққа оны мирнейге, келер әме әделейіне поликлиники, эпидемиологии, профилактики, оны клинико-лабораторный диагностики тұспы бәйті лабораториялақ. Бейі лаборатория түсістен тақса анализ бар, күнгі 2-тігіншеттен тақса анализ оңыры бұд. Оны ВИЧ инфекциясы ғыннақ анализтер әме керелілер. Сөп, өте өгіз жән арар бап бұд. ВИЧ жән тұғой, өнтен спиттен тұғой. Вирус иммунодефицита человека инфекция. Олох пытанык, ухынкенге сайда турар инфекционные иры. Кеге эти вирус организмы кирдаганы, иммуносистеманы мөлтетер. Олхен арас ырыларга, тас инфекцияларга кеге түргенлік наргаджан тақсыр. Сыстыр болады. Кеге, антон, әркемге 5 әбетір 10-ды сыл болын сөп, білілевәкке ағын хөп. Олен кейі бәйті қаяндағаны ғылғы бірді ВИЧ анализын тұттырыннады. Ит анализы қоқ, лабораторный диагностикаты қоқ, диагноз олық тұрырылылуат. Анто бастықы симптомларыттан барыстой ОРВИ, онны грипп күрдік болын сөп, үйі-үйінен тұмылан, субфеврилінің температуралан, әккер арасының ұқтар тұқсықтарын хөп, олеген диагностикалырғы маны клиниканан олық ғарахан. Антон статистиканан кемнақ, антон барыстой жан олық
то алох почти тут тарбат. Куруту нар тут тарар эржан нар тут тараллар. Инне ким нах киреллери. Биги медицинский терилтайлы лирчаннар. Беременныйдар, военный обязанныйдар, онна амуктар. Амуктар эти миграционные службы ирде билинен обязательно медзаключение гар. Ол медосмотрыр ВИЧ-инфекционалиха кирер. Анта варостой джон хайыр. Бәтер әйті ендіғаны тұптарын білен сөп. Бәм сүбәлекпен бағарабын ФЛГ құрдық по стандарту оказанию медицинской помощи қаз бірді кеге сылғы бірді тұптарықтақ ВИЧ инфекция, онына гепатит Б, онына гепатит С-ға. Потому что әсі бір инфекция да, жоны долгутар, әте әме инфекционы ры гепатит Б, онына С. Кине ме олох чумпутук агар билдер бекке бэр олох бергайдаганна цирроскай эбетер рак печени болланы билдери билдер. Тоа дитахка бэрга олох нервное окончание хох. Ули наменник билдер бекке агар. Худжан сөпке. Онтан қарыстаны немаларын сегелі көпсәдіққа? Қарыстаны инне қайдақ ВИЧ инфекция сыстарын көпсекмін бары. Үксін үс арас. Сол бар. Бастықынан әбетін құрыдық беременіне жақтарыптан оға берілден әп, ие үтінен әбетір қанынан. Олхен беременіне әйдір, тоғысы егер үсті обязательно тұттаралар. Оның ВИЧ положительный бар болғаны, ВИЧ-центр бұтыр, гинеколог бар, гинекологтар бағалар, оны кемелерге ұтшоққа тұралар. Әрді сағала бұт әмтені, антиретровирусная терапия деген аттанар. Әрдемтенен қағала атақтарына үксін дарабай оға төрір. Оны бігі ғымбір ұчоққы лабыд, педиатрдақ бұд, бәйт центр бұдыр. Қаздығы қырым баран аналихы чөй болғаны ұчоқтан ұхылабыд. Анты үкі сола тоқ қанының берілдерден. Оны тоқ керерейді. Арас инъекциялар, уколлар, операциялар. Тоқ бардыз қанының себесті ағынан, ол әме риск сыражене болар болады. Үксін түсібе тоқ болар. Одноразывай стерильный медицинский прибордарынан тұттықтарын ады. Оны үз основной сүрін инфекция тарғанар сола. Әйте бірәдіге соқ бәйбәйіні күтті сылжығы. Кейі бәді қарыстанықтақ, бөрінеқтақ, әрдеттен анализ тұттарықтақ, әдір үтчатынан өтчар, ойын бағалысты әрдеттен береверкелінен көттірінін. Құшайды күбісті еңден тұрғықтақ? Тұрғықтақ. Тұға дейтіқті ВИЧ инфекция ұрғаныры бән күтті үйен тұқары үтчар. Оны сыстыватын ғыны, өтчеватын ғыны әрдеттен көрін ең қанады. Бұл деліне профилактика өт арас акцияң ұрар. Олығын жан мұстар серегер площадтарға, мағығынларға тақсын, без экспресс инфекцияны береверкелер. Енне ВИЧ керер, гепатит Б, гепатит С, сифилис, оны туберкулезға береверкелер. Кем бағалақ тұттарын түсіп онына. Бұл күндерге болып тұрмыз? Болу тұрбат, аға, үксін лұқын күн, әнтен интернетке информационный тұққа тағарабыд қағам боларын. Әнтен бор басқы бәң поликлиникағар, деревне аларор болақ күтіні бәд, ұлыс балыға тұр тұттарық күтін хөп, бәң бағалақ болақ күтіні бейттер әғдалар, бірастыр. Ити арас медосмотрдар болалар бәтті диспансеризация, инне ВИЧ инфекция кетбет. Инне атын анализ тұрылалар. Олым үксін жон мәнік бұққыяр. Мен анализ тұттыра әдіпті барты үчөй еті дейлдер. Ол анализтар, бей анализтар бұд кетбеттер. Анан менен бәді келіғаны бейдері еті анализ күгдалар. Оны күн бүгін де бұл спид-центрға қанынық өсі үңіні нәхеленің алын сөбей. Аты бейі спид-центрға әмек әлін тұттарықтарын әп. Тұттаралдар қағам бағарар. Росия гражданлары паспорда қаракәлі ақтарына бейі бор басқа ВИЧ анализға тұтабуд. Аты арай положительный результат бұл кәлін қаллағына. Эпидемиологтар бия шөйді күләлелілер, барытын тертелілер, сүбәлән берәлілер бияға кәлінілерден. Үчоққы лабыд
анализ бәрін оңырабы, диагностикалы бұд. Ол түмігінен, анализтір түміктерінен бігі әмәні бұд. Антиретровирусная терапия. Ұрыға қабәйін ер күрудың еген нады. Әмін. Әмін ехтақ. Отчығына вирусная нагрузка не определяется ден тақсыр. Результат олады организмыңы вирус олық соқтен көттірір. Ол түмі күчігей, отчығы бігі иммунитет бұд сиди клеткалары норма хитчалар. А то просто иду кеттахка дорогой балан хитчагана. А чё на чём эти рыны таргатан да рия караболар. Короче, бит итар, блин, а гане хитин дари. Дорабаларын сети вич анализын қанна тұттарабыд, оны төлебірдіяқ дуа бағалысты теқіт дуа дейді. Вич анализын бәм поликлиника ар тұттарық күтін әп бор басқа, әлі ұлысынай балығы әпірім күрдік. Антон бігеға кәлін әме тұттарық күтін әп, біге спид центр бұд, Стадухина 81, дроп 8 ден адырғынан бар бұд. Оны ме бор босқа Россия гражданлары тұттарықтарын сөп. Олата сөбейді қатылық қарай поликлиникаларғар бәлерін кәндіргер, да? Бәлерін прикрепленный поликлиникаларығар. Улысынай балыға тұттарықтарын сөп, улысы деревнялары жанынар. Оны бігеға спид-центрға бор босқа тұттарыққа сөп. Сөп. Оны верванна жа бұл Одағында қырыттың қарыстан әргеті сөбелерген ұлысы жүйеді кеттін, қойдан құл бас бұт көрі әтшілер бітігер, қатылан әтек бітін сөп. Ады сүрін үз сол бар де, тарғаныда бастығынан беремін әйттірттің, оға беріллер. Ие үтінен қанынын, олеген беремін әйттір, тоғысы егер үсті тұттыралылар, положительный результат бар боллағаны. Бігі гинекологтар бұд ұчок қылалылар. Әрді сағаламыд антиретровирусный терапия беремінігі үшеуі түйігі берер. Үксін бігі оғылар бұд дұробай түрілілер. Аты бігі қастығыл хембер ұчок оғылары лабыд педиатр бұд көрір, маныр, анализ үшеуі бұлланы ұчоттың бігі оғылары ұғыла бұд. Аты үккіз соқ қанынан берілілер. Оны арасы инъекциялар, уколлар, операциялар, қаны сіпәлінің манипуляциялар, оны оғылының сұстын өп. Сүбәтәт оқ болары, одноразывай стерильный медицинский приборының тұттықтарын әді. Оны основной сүрін сол тарғаныды білеген бүкенге тұрар, бәрәдігі оқ бәй-бәй жонсы. Сыстығыр болады. Олен әдір жонлар көрін өқтірін ады. Хылғы білді қатыр. Фылғы құрдық тұттарын анализ. Вич статуын біліқтірін ады. Сөп. Күрешілер біт ұйтылара. Күнді күрешілер біт әйіққанан студиям немерін саната бұн. Ағыз 914, 279, өсірбек келтон 2. Бағылысты сұрен кәлін, ханағатын білістің, бігеға әйге бері дұрубияған Аллақ тағарытығар бір астырыл жытылар. Бүгін бігі кәпістер темелер бет олыс кейін, салғы өзі кірақсыпілләх болуға ден әрінірі бет. Верванна, бігеға кәлін жа бүгін сәрге әбіткер, сөбелерген амаларғын бербіккер. Оны бұқтыры көмінен тұқ Телеграм ханалла қыт болу, дейс бит-центр, онына керендер надер кейі, тұстақ информацияны болары олды. Акцияны кет аспекті бейі жон бәді кәлен нады. Бәді тұттыр батағына кемді қайдақты білбәді. Сәп. Мақтана бұд. Күрсіқ қадер. Күрсіқ қадері. Күнді көрешілер біт әге дарубе тағаты салғанар. Осколы хуян кемнері сағаландылар. Оны күттары үгіз түріп біттері долғытар ұйытылар тақсан кәлелер. Бұ оғылылар бұт сестерін, атақтарын қайда қарысты бұттығынан. Бігеға сөбелі кәлелі травматолог ортопед Бұраз Петр Петрович Ксенофонтов. Бүтек үнден.
бәйді ханатан бағаста оның қадың көрдіғет болықтақтыр. Оның күнтерігіндік оның тұрбылақына сөйбетшімінді жарықтынар. Оның өңі бұдан түргеннік көмелігер болады? Оның өңі бұдан түргеннік көмелігер. Оны ұлған кейін бір бәйтін үлетігер, бәйтін проблематығар, бартығар оның кейін қалар. Оны оғып, оның кейдіңі ұрдық болар. Оғы бәйті бағарар болықтақ. Оны тәте, қас сағығар дере бұл жақшы көнерір, көнен сөп, жақпын сөбей? Құлығыр құрық жон сұғай дөбініктәқтір, сұстапа қағындаған олар екбатты. Бұл аты ұт, оны біттеді. Оны бұл батақ. Плоскостопия ден диагноз 5 астырттен дәрі тұрар, ол нер плоско-вальгусына установка стоп деді. Бұл аты бұғандық сұғай күтігіздер, істі күтігіздер дедділер. Оны 5 астырғар продолны сұғыттыры бар болуқтақ. Онтон поперечный дыра 11 састырға. Онтон қолауыр кеге ұлаатан үлігейт студиен болағыр кемегер, сөйбеттен түрді хастырғырлы атақ күнін сөп, плоскостопия степені күтчен сөп. Сөйбеттен түрді хастырғыр дейді? Аха. Оны хем бір атақ кеге ұяғын әптіғына, беремінне болағына, ола бітер үр қампап болғы кемегер, стопаты хембір олар ез ұрақ. Төхінен әлбәғі қамаған ұтшының әлбәғіне ғұрысқа берілдер, оның бұтшығын ұтшығына қытанақ болар. Оны құлауыра бұтшығын ғылжар, кейхәлікті болуын, хасырды болуын, оның түгенге оның артипишке стелкалар көмеге келелер. Индивидуалын артипишке стелкаден бұзы ғытовқыта, арас фирмалардағы болалар, келінері бе кабинепытығыр индивидуалына қас бидді кейі атағын көрін тұран оңғырам беребет. Оны специалны обследуйдур аппарат тақпыт, плантоскоп тенер. Кені біз лучевой нагрузкалақ, осевой нагрузкатың атаға қайдақ рүптенерін көрін тұрам бұд, бе механикатың көрінері бұд. Бағалысты көрдерің ағай қаранға плантоскоп? Бұқылар плантоскоп, кені секкелелақ, оны лампаладақ. Бүтті оны тоқталықан ұрықаны хоқ, лучевой нагрузкаты хоқ болар. Оның хамы үші болар, ғынамыран диагностикаға құбы чөпчі плоскостопиям, маңық степені ақтен білеқтен бары бұлақтына рентген рекомендуға. Рентген ғыты еққанады. Сөп, оңтан сізге қандық диагностыр ұрдықтар қамықтары, оларға оңыздың мантан қарыстырғына қандық сөбелері береңеді? Сізге үпсе диагностыра деген тұқтар балар. Сколиоздар, кефалическі деформациялар, бөкшеуі болалар, кедерігі болалар, плоско вогнутая спина деген бар. Оны қалауыр кеге үддан құрдағына қадда қара сыға қамар болар, ола бітер сатан ұлбап болар. Оғырдағына беге кеніне әме жарғынан көмілігі құнынса. Мәнна олақан корректоры асан кедағына доқтар, препараттар дағына көме болбаттар. Оның беге жарғынан әрі керек бітінады. Бұ қалауыр көстерлер, лордостыра выражны. Кеге қандық бар, кеге бәйті искривление лақ болар, физиологическай, нормальный осанка ден тұрар. Арас-арастырдақ болар. Оның именно бөкчігер өрі сыйға доларар ден бұл бат. Степендерді ақты? Степендерінен арақсар. Онтон ұлахан степендерді ақтар уже оперативны лечения надыялар. Көрәтшілер бүт үйтіларығар тоқты бұд. Дырауыларын 40 класс оғыты қас келені сүгіқтәғей. Учебниктарын аға қалыңынар ұяғын ақтар дейден бетіріп дейдар. Самын шөп ұйтық. Мен сана бар білген оғылар әме әлбақпай учебникті ақтар, ұяғынар әме ұлахан бағай. Аны артипедическе сумкалы бұт бәйдері 2 келі алып олылы. Ұяғын ақпай олылы. Келінер асанқаны хөпкө тұталар, маллара барта батар болуқтақ. Олар әрі құрық жөбініктерін қылағығар, 40 класы оғылары кластарға қалдырақ жақтан үшіп. Оның примерно састыртын тұтылықтақ. Начальный класқа 3 келі алы көмілінер. Дырауыларың балтыра састақ оғы сұрығыр атағын төбетігір үктенер, отшуға қандық бірасқа күрдір үктіақ бітей. Әте, мен күрдік травматолог, ортопед бұрасқа кәлі жақытын ада. Кені жүгілдік өйден көрір, бұтшыңа қайда қайды бұтын, құрық көміне бұтшыңа ұған қалбыт, құрықыңа қылған қалбыт болуыншыр. Отшыдығыр, қанық жарық ұрдық өпті бәрін, қайда атақ өпті бәрін, атақтанға өпті бәрін бартын талан берияға өдөзен берен шыр.
Өтекіннен қысығы өміріччі үктір болылағына қанына көрдер өқтен сөбөй саға 11-е бағылыста адрыстарын, оны жілпендерін әдектері до мақтал олыс олақ сөбелер. Дебіт бір көрәтші бөт. Бігі кабинепі 203 микрорайонға бар, 33 корпуска, 2 гиска стелке, екатеден хұрыдақытына, нұтчылығы да сақалығы да аны стелкеден хұрыдақытына тақсар. Оны нөмірдері бағылар, оны хұрыдары қытын сөп. Қасты специалист травматолог тақ бұд, 5 специалист бары әдер, әртемне ақуылаттар. Оны шүгедік көмелігі бігі населения, шүгедік көмелігі ден тұрына бұд, оны жарықтында бұд. Сөп. Оны да бұл стелка, чолан стелка мен ендірігер кетір сәп. Бұл маңдық құтобайдар бар бұлатшылар жи. Ите түхі тұғалылылары, оның нұғы қолуыра маңдық профилактика бұғытынан кәті әжі қайыпты. Қолуыр бәлем стелкаларға мен цығаным дейін бұрысты, кені механическа поддержка олар. Қандық бар кенілерге өксетігер размердерден әрақсалар. По степени уплощения таларғы ғырхан болар. Оны специалист Әрі специалист әрі бағары. Онтан бұл мана қолуыр бұл мағынта наталығы қағаптен. Олар әрі мен ханадақ бұна оғы-оғы особенности, олақан кейіға ме проблемаларды ақпылағына, индивидуалыны бәйтін атағынан оңы қолуыта бұдан ұрдық болар. Бұл қолуыр портнойға, специалистқа кәлін платетік тәрәбетті. Олының құрдық оңыран берер. Бәйті әме тұспа индивидуаліне болар бұл әден ұтшылы тәққа. Арас-арас болар. Отыманды көме бұғытынан ұқылыра бәйім атағым таңғыр ұқтамын кәтеқпін сөп бұл әде. Көме бұғытынан әме кәтеқпін сөп. Олар ұлаған нұғырысқаларда үлелі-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 үлелі
айдын бағара бұлақына, әме спортқа береған, онына әме құхан бұл батын күрдікіне ортопедическе стелка көмен болар. Онына күн ақсын кәтерге әме маңына күрдік стелка ұңырам бұд, ғырғытын күтчеда бұд, онына беге үйіне айыбыд, беге себекке үйіп, беге қобыд, үшігәддік сөпкі олаттың ғына ұңыра бұд. Қағалла бұд. Күнді күрәшілер бет, олыс көқтөк әлбәқ үйті керенерер егіттен мақтына бұд. Дұра бұларың, олыға 11 састақ атақпыт X образынай дебітсе, оны сүннігер бұғарок бар. Оны қайдақ күна бұдай. Қанны көрдері бүті, білген ұңыға күтата елге болу дой денейтір. 11 састақ олыға. 11 састақ олыға білген самай олар еркемегер хөддер. Кені гормональный дисбаланс болу тұрар. Хайдарығар білген женскай гормонлары бен тұрар. Бүтчіңа барта қымнан қалбыт. Ол кәмігер кені вальгусның деформациялақ болуын сөп, ол именно оның X-образыны денер. Ол образыны бұлағына варусыны денер. Оның X-образыны олар ханағатын төйірімен, қырытық ұлаттағына, таға кәтіреатағына олар ең сөп денеді. Гынан бұран, оның тен, оңнан бұран бұрған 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 оны витамин D3. Витамин D3 беге район мұтығар, саға серігер эндемичны. Соқ витамин күміт. Түгірік сылда еққа сөп бағалақ дей? Түгірік сылы еққа. Сайынлары, күхінлары еғат. Қырқы ғынялан оңыр оқытын сөп сайын кәміңе. Онтан құлығыр күхінің беге бұ қарбұт түйәрін сағана витамин мұт түйән қалыр. Ол үйін жонлары тем мұраға бұран кәрелілер, сыннанан кәрелілер, ол ұнық витаминлерін көті қолылар. Ата білден тұрар кәмейін бұрастан сөбелетен бұран болла дебітті? Аха, қас бидді сағығар апреллионы тұқта дозировкалақ профилактический емеге қатын шөп. Мен бәғар анаңын іспет болған де, бұраз анан берек тәқте кәмейін. Аха, дұра болырың, мен оған мәлджі қалачықты ұлыр өтчу, білген атақ бұдығар мек қалғаланды өттер, ол жайын сөпті оны қалачықты ұлыр оғыны тұқтяғынығыны оғылырғы. Оға бәдін позыты деймі қалачықты ұлыр бұлағына, олата сейін бұтчыңға мәттіқ болуын сөп. Чөтігір кенені ән массаждан, ол өбітір жырықтан тұпсырықын сөп. Онан өдден көрі оқынады, қандық спортқа береген оқыттан әйте оқынады. Қандығы сән әрерінен берек. Өте күннен ұлатан әрі оға подростық дебіттер түйе үйірді керілеғ. Оны кем қандық біраз көрір үш? Бехе республика бұтығар, оныңынан хирургтар жарысын алар.
Хеджа кинан хабыт бронкообразный грудь сапожника дем болар. Ола бетер тастыки болла ана атын көрің келевидіне дем болар. Оның иті көрің барыта дефициттан үшкір. Дефицит витаминов Д үшкір. Олеген оның хоқ болатын күні петен күдік профилактикалынен нада. Оны обязательно олығы хирургка барға жан нада. Хорох кәмінгі операцияда дектен сөп. Деформацияда ұлағатар болағана, ола бетер деформацияда ұлаған болағана. Көмен ада болыр. Олды травматолог ортопед браскет елдерді? Хоқ, хирург бар. Хирург бар. Бехақа, но республиканский балыға медцентрге жарқын алыр. Сөп, Петр Петрович декенен бүгін олыс жүгейдік сүхілі, қарайшыда бітер кәпсі әбіккер, сөбеғаны маған бербіккер мақтына бұд. Оннатын білден тұрар бұл, оғылар бұл дарбайларын тұғар үлелі Әтенгі болың, сіздейілі әғлінді бағарабыт, оны көрсек қадер. Көрсек қадер. Мы много работаем и в суете забываем о здоровье. Но иногда приходят мысли. Надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение. Диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания. Вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления, бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsaha.ru в разделе «Будь здоров». Говорят, чель чеген лох сага учугей тух пар булугай. Бияка Сергей Келле нарколог браз. Алена Георгиевна Попова. Дякуйне. Дякуйне. Алена Георгиевна, я бу чола наргуттан кастаны декадата недели табилдерлин тради. Мне хотят тух каннык тарехнер болларин баласты бияк сабдатра. Бу всероссийской чель турук чертитнен. Беге диспансер бітігар акция болу тұрар. Бүгін үш час қадылы тұтылықта жұндарға беге анонимный консультация беребіт. Онына көмеған адыер чугас жұндарға рәме сүбе ама берек бүтін өп. Кем бағар? Ачана риен? Кем бағар? Риен келен әбетер автодорожный тұтағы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 ғ
көрдөрүнөктөрүн көп. Анта бу көнөр солго турбут кийеке кайдак томолуктак бидей. Чугас чөнүгардагыны болдун тукандык сүбөлөр берингиде. Аттан бастыгыдан бу тутулуктак кие бейте проблема барын билинектак. Тох окружениетин барыктак дегенибин. Ити тутулуктак болуттан ураты кенет угара атын бейтигер жарык болунун нада. Дегенибин онтон ол кыллы батагана кине беге диспансер бетер келен профессиональный нарколог, психолог, психотерапевт көмөтүн консультациятын алган сөп. Онотон тирэхнергит улус кеңник ытылалар болуктак ди жүрөк тилтелерге эрми хаджаттылар. Жүрөк тилтелеринен хаджабыт лекциялары, беседалары агабыт. Онна арахны акцияларга кыттабыт, ярмарка здоровья ытылалар болгонун бир психологтор бит, брастор бит, постоянно аджаллар, катталлар. Сеп, короче, бир анан өссө түгүл ханна
кайдах эрен себестен тиеннер коммуналыктарын сөбин катлыкай. Автодорожная аутотагаха диспансерное поликлиническое отделение. Он на бүгүн үч часкалы бияка анонимный консультация көмө алла турар. Акция болу турар. Сәт. Алена Георгиевна, бүгүн келин бияка тухалаг эйтиндерин ихин мактанабыт. Бәгдер эстегилер багарабыт. Көрсөк кадер. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно, умеренная ежедневная физическая активность, много ходить и по возможности бегать, употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день, не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Кихи доробиятын тулулар тутағаден сүреллар. Дорғон тағаран қайдақ доробай болыпты. Бияқай сөбелі келлі Елена Калина Евсеева, тыны вокал тренера, энергопрактик. Өте күнінен. Өте күнінен. Жабағасы бияқа сәргер Елена. Бұл ұлысын тіргенай қайыз қабары бітші. Аха, сөпкі тыны беге бұл студия бұтыр вокалынан жарқтына бұтса, бұл білден тұрар вокалы дұрғоны сөпкі тағарарға беге сөпкі тыны қыптыннады. Бұл сөпкі тыны, онна түн антоним деққада сұйға тыны ден арас-арас күрдік тәрде, на самом деле бұл сөпкі тыны ден беге испитінен тыны қыптыннады бұт. Сөп, бұл испит тыны та ден диафрагма ұт үлеті болыр сөп. Диафрагма ұт беге бұл испитер бар орғамын олырыр. Онтой бұд болағаны күйрілің болағына, нағы күстіғі давлені лағы болағына, деманан қырывасынап және бұд қаян бұтарар. Оны болағына органдар бұд өйден керім барықтарын сөп. Олығын болағына бұ сөпкі тыны, именно диафрагмальны тыны болыр. Бұй үксін қанан тыны бұды жоғаны? Үксін кеге бұ күн сірігер тәрәуіт жегінен өпкі тыныр. Айылға бер бітінен өпкі тыныр. Кынан бұран бұ часыға тыныған қаған кәлері. Зажимнар, травмалар боллақтарына. Кеге онтойын ханабат тағыны де тынырын. Ол өлігін боллағына ол күйрілері ұлан қам ұллағына кеге үйәнен тыныр болан қалын сөп. Кеге паникалатағына, долгойдағына бұ үйәнен тыныр болар деп. Бұстақ-бұстақ тыныр болар сөп. Әтінінік привычка керен қалын сөп. Постоянны үләтер хеджер кеге, постоянны астырығы көрсер кеге, әтінінік тыныға өрінен қалын сөп. Онтон бұ іспетінен үшейдік, іспетін кенгәтін үшейдік тыныр болық бұна, жай бұ манына кеге дұрубеті чөлігір түйен керен барар. Сөп. Оты де дұрған тағырыты тұға ұлысылығын сұлталағай. Мене тұға сұлты берағаны. Дұрған тағырыты де. Бұ дұрған тағырыр бұтыр бұйықа бұлағына әппітігер резонируйдур же. Резонируйдур сердерінен вибрация барар. Микромассаж оңғылар. Яқыпте? Ол оңлық болар. Оңлық жолқай да болар. Ол жолқай. Чақамылу бұра әте олық жөткей вибрацияны қомыс берілді, қомыс көңір жон тестерін көрбі күтті олық бары, наға чөй тесті ақтарды, тесті қоғаған дөген етатшылар, те вибрация өңетінен кеге наборотын тейі тұпсар дағаны болуын сөп. Олығын бұ дұрғон таққырығар, беге дұрғон мұтын іспетінен жөйдік набор ұңыра мұтты ардақ бұдына, жә вибрация бұд күстіғ болан тақсыр. Еті күстіғ вибрация бұ анал органлар бұдығарда жөйдік жайан
микромассаж оңорон. Кардирек карайлен авхал, накарачилерит кардирек. Сеп, Кайдах сеп кэтын ихтақты. Хорошо, те оларон дағаны эрі оңорух бұдын сеп. Но в основном лучше турар бұтырдык болуде. Турабыт, икке атақ бұтыгар кенерер тәңнік терен әбіт. Эппетін көнетік тутабыт. Онна боллағана жа полная дыхание дейін көрдірі оғым сөп. Бұ боллағана тыңабытын сүйіз барыған тұттан бұ тұқпытын гипервентиляциядан дағаны басқолуыр. Онна боллағана іс тұрқпытын оннығар түхерерге көмілер сөп. Жәрі іспетінен, іспетін іспетер тұтабыт, онна іспетін көппетен тыңабыты. Көппейді. Аяқ бұтынан сыйян тағарды. Сөп, Антон... Көпетер көмедер үйәл ауыттылыра тыны бұт? Тыныр бұтыр мұны бұтынан әғарей бет. Ол халғым мұтын рұйдан көрдіқ бетіне іспетер керерін көрдік. Оңыру бұт сөп, өтчоғына табылдар. Әлбәқ баға кейі атават болады. Бұ іспетінен тыны бұт өсе, следующий бұ анығысқы тоқпыт болғ үләлі әбітсәп, үлі бітін ойоғыс бұтыр тұтабыт, жауанна ойоғыс бұтын кәңетәмін түйіна бұт. Тойыз, бұ ұрғыдан күрдіқ бітіне халғым бұт манан ойоғыс бұтыр кәлі. Елена, құмайық ән бері бітті мүмкінірі дейін кәлі, күнді күрәшілер бітбігі бұ кепсетіне қаятырдағаны кәлір бері